Bag thum akichaina di. Bag thum kilhai a, hijat hi um. Ahoi e, ahoi e, alu kichoh vo. Kadammo a konin, tuni dol kaga phah masapen. Tumin theitui sopi. Theitui toni. Kipah in, alu jong achin, ngailut jalai hung chohpeh atamin, bang le tin Kimi kakhel jin, kei jong alu ju kahitai. Kakipah e, tahbeh a, ngailutna hi chungnung pen e ti, hiche lai mun a hung in kamu in, alu dol cha hijongle, mi ngailutna kachangin. Chule, ipi ham, chulai mun a hin lasa dinga eihung kou, thusei dinga eihung kou ti ho. Chulai mun ahivangin kouna ho kachang jingin. Tun jong kouna kachan khat. Chulai mun a. Ahoi e, ahoi e. Ahoi, ahoi. Kouna ho jong kachangin. Chulai mun a hin revival program a dinga lunghal jong aumin, hitabang program chelouna sot ta. Revival program a dinga kouna kachanna. Lhangnim akitin. Ngailutna sangpen jalin ka alu dol a jong lamkai hon hung kimupi jiuve, kouna ho jong kachang jin. Kakipah e. Kadamdoh a Kimi khel thei a kaum jal a kakipana video chomcha kahin bol jong ahin, chule alu hung kichoh vo, damsel a kimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.